RVA Rvwàng dvcì shvngkà tashìnøng we shóngshø̀ng we pèmè vnvm vchvng maq shvngbe kaq svng pàmvrá. Dèni taq lúnshìlv́m Gvray mòngkà Mati dvbùshv̀ng mòngkà 11 tut 25 ciq kèní 27 ciq høq tashìlv́m wàí. Yesu vjú røt kà. Wekvt Yesuí muqlàng rvgaq Vkàngpè Vpèá, nà svng oqà wvnge. Kadø íe wani yvdv́ng pv̀n nø zøtnøt rv́nnøt v̄l rì nvng gvcvt paqzí v̄l rì taqkèní nàí èmáò nø cv̀mrérì svng le dvtv̄n daqà. Íe Vpèá, nà èwv́mshì we nø yadøni ílv́m lòng ni íe. V̄l dv́ngte shvngbe nø Vpèí ngà svng tvleshaq íe. Vpèí wa mví nìnø angcè pè svng sháò vsvng tiq gǿ gø màvl. Vrá angcè pè nvng angí dvtv̄n a mvyǿ gǿ wegǿí wa mví nìnø Vpè svng sháò vsvng tiq gǿ gø màvl wae. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chv̀ng maq Vkàngpè Yesuí dvtv̄n mvyǿ we Vpè Gvray kaq svng shá lúnlv́m nøngmaq kv́mnøt taqkèní nøt mvcø̀n kùngà nvng dvzaqshì nø shá lúnlv́m dvzaqshàí. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.